Om Swastiastu, semeton titiang sareng sinamian, kacunduk malih sareng Déwa Rai Enom Channel. Ring kesempatan puniki titiang ngaturang majeng Ratu ring titiang pamargin Bulan Basa Bali ring Désa Pakraman, Désa Adat Yéh Sumbul. Nggih, ngiring sinareng sami naksiang kalih tunggil inggih punika ngwacén aksara Bali. Om Swastiastu. Suksma antuk galah, tiang perwakilan saking Pangkung Langowan Mekar jagi ngwacén satua Bali, sané mamurda Tuma tekén Titih. Kacrita ada tuma nongos di lepitan tilam anaké agung. Ditu ia kapepekan amah. Maan ngisep rah anaké agung kantos mokoh. Nanging I Titih nongos di selagan dinding anaké agung. Déning iring iwasin, I Tuma mokoh. Lantas ia kema ngalih I Tuma. Satekané ditu, I Titih matedoh ngomong, "Inggih jero, amok pisan titiang. Ngantenang jeroné ebuh. Sinah jeroné kapepekan amah. Ajeng-ajengan, nanging titiang setata kakirangan amah. Kantos titiang berag sapuniki. Yén wantah jeroné ledang, titiang sareng iriki. Mangda titiang dados murid jeroné. Titiang pacang ngiring sapituduh jeroné." Masaut I Tuma, "Eh, Titih, pitui sara buka omong cainé, bapané nyak ngajak cai dini. Kéwala ingetang pitutur bapané. Eda pesan cai ngulurin keneh cainé. Anaké ané droaka tusing buungan lakar nepukin sengkala. Lénan tekén ento, tusing pesan dadi iri hati, makadi liu ngelah musuh. Jani suba ia makakasian." I Titih lega pesan kenehné dadi murid I Tumané. Sedek dina anu, Ida Anaké Agung merem-mereman. Saget I Titih makita ngisep rah Anaké Agung. Ngomong I Tuma, "Eh, Titih, eda ja ngutgut Ida Anaké Agung, sawiréh Ida tondén sirep." I Titih bengkung, tusing dadi orahin. Lantas ia sahasa ngutgut Ida Anaké Agung. Ida Anaké Agung tengkejut. Lantas matangi. Ditu Ida ngandikayang parekané ngalihin I Titi. Parekané lantas ngalihin mara kabitanga di betén tilamé, tepukina I Titih lua muani. Lantas matianga. Buin alihina, tepukina I Tuma di lepitan kasuré. Lantas ditu lantas matianga. Pamragat mati I Tuma ajaka I Titih. Kéto katuturan anaké ané droaka, tusing bisa ngeret indria, tan urungan lakar nepukin sengkala. Kaketus saking Ni Diah Tantri. Puput. Om Santi, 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 Om.